Mbok Tika, Mbok Palin itu. Beli Bayu Bosonya pasang. Aduh, luar biasa, Den Tis. PKK, pemuda-pemudi, sareng sané lingsir-lingsir bergabung menjadi satu, menciptakan janger yang luar biasa. 2 tahun sampun mandeg niki. Wau ngidang luar biasa. Nunas tepuk tangan buat janger duéné. Yén kurenan tiang niki, cara PKK niki, odén mapayas kéné ngigel janger sing nyabu. Nggih, obéné ulian demen, ulian demen mabalih film India. Yakti mara kedak matangné nengéng di depan TV semengan mabalih Siva. Jangan panggil saya anak kecil, nama saya Siva. Suud kénten kopi Anandi Arcana Lonceng Cinta Mahabatan Pagi Jodoh Wasiat Bapak Azab. Apa namanya? Yang demen masih mabalih. Tapi daweg niki pas rerainan Kajeng Kliwon wénten masalah. Karena kurenan tiang baru bangun, mabalih TV, nyakan sing, mabanten sing, basang tiang seduh, kepaon sing ada apa, yén nguyut ngajak kurenan pelih. Karena ya demen mabalih film India, terpaksa bang gending India banyaknya pesu mabelanja. Lagu Tum Hi Ho. Tapi abot yang ke Bali pangerti ya, Tum Lindung. Pas nongkok ke Bali ke bagian dulu, pergi pekan seret gending India langsung. Masih kapekan malu mabelanja rerainan Kajeng Kliwon. Jukut lawar jani suba masem yén toda bisa gelem. Bé balungé nu tulangé dogén, urutané nu bin atugel. Meli Tum Lindung, meli Tum Lindung, seduk san basang beli, meli Tum Lindung, meli Tum Lindung, pangada darah nasi. Mara gending tiang muda masaut, kurenan tiang magending masih. Sabar malu beli. Jani kel majalan, sabar malu beli. Jani kel ka peken, sogén tiang. Énggal, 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 énggal. Oh, inget meli tabia, lakar kebasa. Uyah gula sira, apang merasa. Sebasa pindang, basan udang, basan gerang. Énggal, énggal. Énggal, énggal, énggal. Énggal, énggal. Oh, bareng ini yang mau macuat kurang yang teko siapa apa? Siapa nih lagi pipis? Tapi luar biasa, sekat wénten virus rejang renteng masuk ke gumi dia. Niki wénten sesolahan renteng. Dan nggih, wénten niki sampun madué Rejang Sutri, betul nggih? Kurenan tiang kena virus rejang renteng niki. Natak ilang uling apa tepi muruk ke banjaré, uling jam 3 kanti jam 7. Tiang penasaran, ngudiang yang muruk makelo. Robakin ke banjar, ternyata uling jam 3 kanti jam 6 membahas baju kebaya apa kelanggu. Muruknya ajam. Cuma bisi takon aja dia, "Pak, Pak, Pak, engkén, oh, benar agama, Pak." Tiang takon agama rejang renteng, aja yang nawang. Ben manis semang nih, mara bangun niki pas ketemuan man muruk rejang renteng, mara bangun. Tanjung Saput nih pecah nomor satu, nglecak langsung ikut. Tak. Oh, oh, oh. Majalan ke pohon iki. Pas dia bang pohon ngangsal kurang jam dia main tua. Buka malu pintu. Oh. Nyaluk kaman singlet, kaman jadi nika. Bisket, bisket, sret, selfie, jebret. Bisket baru mau ngerenteng, astungkara. Majalan jadi kalau ke pura selak, dangkul-dangkul, ben habis. Selfie berikut jebret. OTW Pura Astungkara. Majalan ke pura lima né tengah bawah isi HP, né tengah bawah isi tas. Bantenné tiang pun. Kita boleh nasi tapi tiang sebanyak ini. Dia nyatanya ngomong. Tapi ya, napi ranang tiang nyuun banten. Bukan karena tiang kalah nak luh sing, karena sampun wénten kejadian pas 6 bulan yang lalu, ia kalau kita Raja Renteng, masanggul nyuun banten, terlambat ke di pura Raja Renteng mau mabaris, sepan-sepan ngejang aturan banten nika di pura jedok, ayo ke baris Raja Renteng, hilang sanggul. Ngesot, anu. Makanya tiang sebagai anak wani ngerti bagaimana seorang wanita, tapi sira penguruk niki. Wih, nak kéngkén-kéngkén aja rumah didi nih. Wih, karena batang lor panggung. Bu Yanto dong. Luar biasa. Dék Moyo malah kayak ini. Dék. Ayo lu. Sing ngerokok. Oh. Apa kesan dan pesan Anda selama 2 tahun baru bisa, hah? Majujuk kena yo. Oh, guru drona kemarin majujuk kena. Kéngkén cara pang idang kayak kéné, pangnya nawang, cang bisa kayak kéné jumahnya. Semua waktu. Ki, mbak yang udah jaga cenik. Jaga nguruk ring Petala Nyoman Budiarto. Tolong ring Kak Jimat. Iki nak belog ya pidan, makin terkenal aja ya. Selamat dulu. Perangan dulu iki butuh namanya iki. Sané wénten mungkin 3 bulanan, pus-pusat atau mungkin tukang bohong kulo nih. Dos. Nggih, ampura. Nggih, pesannya, kesannya luar biasa nggih. Bisa mempersatukan iki bukan semata-mata untuk ngigel Balai Banjar dan untuk yang penting antara PKK, pemuda, pemudi dan banjar juga bisa saling raket gitu. Ya, itu yang paling penting dan juga kan, nggih, suksma. Terus, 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 kalau besar, kenten, jadi nih, yang paling unik ini kan pas saat pengumpulan itu, waktu pengumpulan, hal yang pertama yang tanyakan adalah siapa anak atau ibu atau bapak atau yang pasti kurenan sing setuju detik niki dados pulang. Itu yang pertama. Dan yang semua niki astungkara, akurane, panakne, dan terutama matuane mungkin niki komplain sing cuma dari 28 hari aja yang begadang di Balai Banjare, lalu juga penabuh semangatnya luar biasa. Kita wonten sih. Lucu semua. Itu semangatnya itu yang membuat yang, iya, dari ikut dan pendidik bangga lah bisa. Niki nak kene ke bisa nana waktu. Raga bisa ngigel gitu nak. Mana ngidang yang udah nyumbang ngai bangun nang Balai Banjar sing ngidang sing nana waktu. Nah gitu kan waktu. Oh, nyak satu sih. Yén kal nyaleg marang bangunan Balai Banjar. Luar biasa. 28 hari. Né malu, di antarane kan bukti niku Dek Moyo sing bertemu jak kurené. Sing ada né cilok né. Bahaya né, kurené kadi jam 1 nengah jumah antos kurené cilok niku. Tunang beli sangket mau balik. Sing tunang beli sangket ini? Hah? Yang penasaran banget. Yang ada beli sangket, cek. Ada orang kita ini. Ada. Sing milu. Enggak lah nih. Men, ya, men. Jang beli sangket, men. Ya, sekarang-sekarang ngecek ada beli sangket. Beli sangket sing ada karena bung ngayah orang nyemput tamu, tapi nyata-nyata ning lindangan kurenan nih ke rumah sakit, itu masalah. Masalah sih. Ya, masalah sih. Kenyal jangan dosa jam 1 niki dijo sangket nasi kerko ternyata medemen-demen kita dosa niki. Baru ada. Oh, kurenan ada di sini. Oh, koné nganten. Ngai-ngai ke kurenan sing nganten, kurenan beli sangket. Apa nganten sing nganten? Karena milah nyangket. Nih, jangan nyangket sing karuan pembung. Ini luar biasa. Suksma, Pak Kadek. Silakan kembali ke depan. Hah? Ah, wak yo, mayah. Aduh, luar biasa. Pang patuh cara Janger niki, nah, nunas sebutan pun. Pang patuh sakadi Janger niki wénten lanang kelawaning istri titiang ajak masih timpal, pang sakadi semeton niki ring Dentius, Dentis. Nah, lingsir ngorang niki nikang semeton, sama ngaraning patuh, ton ngaraning cingak, yén sampun sakadi sapuniki, menyingak, melihat semua sareng sami tanpa membedakan tinggi rendahnya kasta, kaya miskinnya seseorang, niki semeton Dentis sané dahat maka luar biasa. Jangan, jangan kamu niki pasti penasaran niki. Wah, bo liu koné request, ada orang pang ajak san Gék Kinclong mai. Oh. Ya. Gék. Wih, beli. Ja saja kalin-kalin kan péang pedirian yang ini ja saja kan acara kita napi jadi namanya napi betawa acara kita napi dan liur ada ini napi dan jaya napi. Ja saja nih udah kali-kali kita beli dari sana acara kita napi. Siap. Cek cero, kenapa mau bedel mau ngomong? Ambil sama gitu kalin-kalin nih kan yang pedirian yang ini gitu lah dari sana kita napi ada Janger kita napi lo jamani kita udah kalin-kalin yang pedirian yang ini sampai ke dalam jaya napi udah acara kita napi dari sana acara kita napi. Wéh, wéh. Cara uyut nang kurang di jumah nih. Wéh, wéh, besu, besu. Oh, bantian ibu-ibu. Oh, ramé. Oh, benjang paling si malu bangun, Bu Yantu, Bu. Ada gitu. Oh, paling, wah, paling langsing itu. Saja, nanti sina kita nama Ali, menurut jegég-jegég, nama kejang nama Ali. Oh, nya, jegég luar biasa. Apa jegég, nih? Yé, dini boy, dia kejegégan, geng idang yang saya apa sih? Oke, dong. Ada yang gitu jadi yang ke Basuli. Nah, iya. Ada yang itu nali. Gini. Kusangane raresanangan. Nah, pakai itu, Bu. Ada apa? Dam, dam, sama usungane songgeng ke samping. Li. Oke. Ayo. Ya, Li. Oh, si gitu. Bumi Batuan sing dadi ngawang ngigel harus ngawang Pakem Arjo. Misi sing itu. Iya, namanya juga Indonesia, kita ada saya. Ngidang, ih, ini seksek goreng, onya, nak jegel-jegel. Tapi yén ini sing ngidang aliang saya mula ceregek. Cara ya? Satu-satunya cewek cantik makatik, gek, gek. Ah, gitu. Paling jegeg. Oh. Paling seksi. Bener. Tadi rasa 17 Banjar, tegennya kejegegan, ya, Mas? Saja. Saja, lo bijang ngidang aliang saya, mau jegegnya yang di Bali, di luar ngidang aliang saya. Di luar? Ah. Ada artis ibu kota. Caranya. Cara Ashanti. Oh, gitu. Ah. Jegeg. Jegeg. Mana Ashanti linyen? Ashanto. Nah, bener gitu. Kalian salah. Ah. Ada yo ngani. Lemah, lemah langkah. Luar biasa, nah, tepuk tangan dulu untuk penabuh niki. Iya. Ya. Beli lingkungan datang ibu-ibu ini asané iri nepuk ke jegég kan, Gé. Jegég, ya? Nih, mbok yang ibu nih, nih. Pada kayak kemana nyengit? Tenang, Bu, sareng sami tiang niki jelema, Bu. Ya. Oh, tawang jelema. Saja nggih, Ratu Ida Dané semeton titiang sareng sami, Ratu titiang, Suryan titiang, Kongyan titiang riki ring Banjar Dentis. Banjar Dentis. Dentis. Den. Den. Dajan. Dajan. Tis. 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 Ini ngoyong dajan-dajan aja tis. Oke, dentis. Dentis. Nembé titiang rauh mriki ngaturang ayah niki, sinampurayang niki terlambat, majanji jam 8 sareng Pak Kadek. Sampun harus mulai gek kinclong. Ampura terlambat niki kuluk sing nyemput. Kuluk. Jemput nah. Apa nyemput kemo? Mesti nyak orang kuluk sekon nak anu hampir dini nak daerah pariwisata dini nah. Penampilan harus jreng ceria. Betelpon jak Pak Kadek 3 bulan langsung mesen kostum banyak baru. Beli kedo dan bemih 200 batu selem lima selem leh. Klek kedo, ih, jorok ji. Wah, iya, sen kewadan ya. Iya, juari saya kedo nanti ngedenya Pak Kadek, sorry karena iya aku nak wanita kan orangnya nanti. Cang lah kurang kene timpo bang ngomong pada bukan. Eh, jangan salah ya, saya cara kedo no ambil mune jegég yang no ambil pasti sayang no ambil. Beli orang ngelah kurenan cara ya ibu-ibu dini meh orang tuh mun ibu-ibu lain punya berpikir coba yang ngelah panak muani jek kenal jek kayak kinclong jek kejodoh kayaknya gitu ibu berpikir mah. Makanya ibu-ibu sing ada sing sebat kuncuangnya. Adi, nak muani-muani dini yang nyuang ya ibu-ibu matua dini jek kesugih meliah no ambil karenanya. Adi gitu. Sing kemiskin. Nih orang gitu. Nyuang cang. Oh. Sing kemiskin. Adi gitu. Memanak cang sing idang. Pokoknya besuang nih. Iya justru nyelengah nih. Justru nak nganten tu pang ida ngelah berarti sendana ngelah pianak. Mana harta yang paling utama dalam sebuah keluarga adalah seorang anak. Yén gé dot ngelah panak. Engkén. Ada cara paling gampang. Engkén, Dot. Ke dinas peternakan aku. Mujang. Kawin suntik. Jenang dong. Apa lah kan? Godel. Tadi senak gitu no ambil tinggalin nak dini no ambil yang coba berpikir kadangnya Pak Kadek kan telepon. Gek, masalah gek di Banjar Dentis gitu acara napi Pak nika. Nak Pak Kadek nak wénten janger gitu, janger kecak kan gitu. Janger kecak. Yang bapak berpikir, ih, pasti ibu-ibu nih kan ngigel gitu. Ya kan, makanya aku santi. Oke. Lagi mau bayar. Begitu. Kan ida yang udah mencelap ke gang yang kan, masa yang ke gang-gang gitu kan ya yang di nak bajang gitu. Waduh, dewa aja. Wah, iya kan. Awak umah itu udah bengkok cenik cenik. Wih, bukan masalah gitu, cuma kayaknya sebelum ayo minta izin yang memek yang kadang beli kengken ampura nih, makanya sebenarnya payu sing payu main no beli. Iya, gitu. Rainan tuh kok wayangnya sing ingat no beli Pak Kadek mau tanggal kuda nih ke Pak gitu tanggal 20 cek lingkar yang kalender sing malin. Bagan ipi, lenggan ipi, biar aja memen ya. Apa hubungannya kayak gitu aja rain tempat wayang? Weh, yang tuh nak nyak babat ampura nih kita nyak babat kenyamo yang paling cenik. Oh, maka jangan bekalin nganten. Di atas itu lenggan ipi, biar kan mek kan ubat dan ding yang banton mek mudiang mek itu mesepeng dan kayak mek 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 gitu ya orang mah. Terus aja aja udah aja aja bu kewa aja jadi nak lo doang. Oh, ada di lu maro-maro sih kewa. Eh, bukan gitu ya, Wi, ya. Nak ini yang orangnya memek yang mah. Nak ke kijo sih, Dot, ingat nak jani itu kan kajang kliwon misi tempat wayang no. Mek yang kadung janji no, mek ngantor orang ayah di kene di Batuan gitu. Ya sanjanya nak jatuh gitu, kedidin yang mek itu ada yang ada mek besik yang lah pernah bajang. Aduh, apa ya idam-idam ramane kene panake lekat. Ih, sakana ambil gitu ke yang punya memek yang nyat yang mah. Nah, mek yang masuk tinggal langsung mulih mek gitu. Ah, oke. Nah, makanya gitu, mani puan pang sing mek nyoh gitu, nunas ica raga jani numan diang guru nya nawang benyep raga ngaturang ayah di dian kies man raga jodoh ditu gitu, mek. Iya, iya. Ngawak-ngawak. Bu, ya saja yang ya, Bu. Eh, Dewa Ratu yang man matua dini nek kengken matua bakal yang ini jangan saya cap keblok. Béh, nyén tuh menceng bungut gé. Eh, sorry, menceng tuh beralasan, Om, deh, menceng tuh artinya yang sayang jak matua. Doja matua, eh, doja memen yang matua yang masih kesayang, cang. Ya, mah, lantas kayak dini, nyén nawang ada nak lanang-lanang, nyén nawang beli sangketnya, jak gé. Penasaran ya, lingkungan di belakang, beli nawang, nawang beli sangket, encen beli sangket. Jujur, gé, beli masih sing nawang. Ya, ada beli sangket ini timpuk. Jangan, jangan beli sangket, nah, ada sebenarnya ini, tapi yang nyangket di jari ada nyangket. Sing gitu. Nah, nyén nawang. Ada nak nyak ini jak gé. Benar. Bantuannya polos nggih ya, cara. Ini polos. Oh. Niki sareng sami ibu-ibu niki nggih pirangnya niki becik-becik niki yang nak jadi mabaos niki. Wah, iya, nah. Terus balian mesti mabaos. Sekan Pokokné yén yang man matuané baik dini. Semengan. Bener. Mék, dé nyemak gaé, Mék. Bang nyén nyampat nyakan mabanten, Mék, kicil lakon ke salon bangun pis, Mék. Gaya. Yang mulai-mulai ngigel mana yang serah yang matuan yang né, Mék, yang punya buat ngigel, Mék. Mau bagaimana ke salon mau, Mék? Nawar secara ya, limané mau kutek, batisné mau kutek. Cara jani piodalan, jalan ke pura, bener. Lima kanan ngisiang tas, lima kiriné ngisiang HP, banten bapak nyuun. Sing baca repot. Nih, ukuran cang kéné nih. Nih, Bang. Bang, cang sing repot, matuan cang amat, cang sayang gitu. Iya. Kéné limané bisa tuh, gitu. Nah, ukun harus ngejreng gitu, nah. Tuh nih baik. Iyalah, ada matua galak. Biyen kesayangin. Engkén. Semangat. Bener. Mék. Adi nengki. Apa? Dia nengki. Kéngkén matua gitu bareng mantuné. Oh. Dia galak bareng. Ih, galak. Oke. Koné sayang. Sayang tuh artinya matua ya sayang ya mantu dengan cara galak gitu mantunya harus bareng. Oke. Bang harus menghargai. Mék. Dia nyemak gaé nawa, yang nyampat nyakan mék kicil lakon pulas, kedua mék semau-mau sing. Wéh. Mandang matua apa mati kau? Sing dadi kéto, yén bagi akan dijual nak muani, yén gé ada di jumah nak muani, anggaplah orang tua kurenan kita adalah orang tua kita sendiri. Kenapa yang mana ngomong gitu dini di dentis? Tadi gitu. Orang busan yang mencelep ke gang ketemu kan, nak payas itu kan. Bener. Ini Déwa Ratu kan yang ketemu aja Pak Kadek, tapi yang sing juari mendapat, nih maka jangan renen, ibu-ibu, bapak-bapak, bayangkan. Sing kena mun cara yang kan luwung beli. Jadi nak bajang lima dua ngena seret, body nih, nyet, lekuk dikit, turun, nyet. Ada nih, ngena bangkeng jajit. Bajang. Bener. Mun ibu-ibu dini janger nih Déwa Ratu, ling beduur seret. Jeret. Cek ada bangkeng, cek ada jet, sekenapa. Tersinggung Bu Yanto ya. Bukan masalah itu. Artinya dini nang mula gumi subur. Sehingga yang membedakan makanya busan nang antahin dia kan yang segenap bersih milu janger ibu PKK. Bener. Sing nawang PKK apa bajang. Bener. Niki sangana nggih suksema, yang orang suksema Bu, ibu-ibu yang udah nganten gitu pelih dia. Takut. Makanya dini nak sing kena pun nih kebangkian cek ada jet ibu-ibu dini nah gitu. Nah ciri jagat subur mula gitu. Karo kan beli mimpas Bu ya, jak Yanto, Bu, jak Bu Yanto nih. Oh, jak ibu. Di angkul-angkul kadek. Nih busan. Oh, makere macelep, sret, sing bani macelep. Sing bani. Angkul-angkul sini ibu nganang itu. Berpikir yang beli macelep kemo, nanti bergedel sih. Terpaksa, ampun Bu Yanto. Ibu dumunan apa dia? Gitu. Oh, harus metakon. Anggap raga cara sedan mimpas sejak tronton. Memang gitu, tapi itu luar biasa nih. Oh. Artinya makejang, meskipun kayaknya di ciri-ciri ini dari tubuh gitu loh, beli. Saja. Yang sebab tubuhnya gemuk-gemuk gitu tuh artinya pemikirannya selalu fresh. Fresh. Sing ada ribet-ribet dini nawang ibu-ibu bajang-bajang makejang dini di DNIS makejang pikirannya fresh sing ribet-ribet nawang beli. Saja. Makanya ngidang jadi membentuk nih mandane perkumpulan yang ada janger kecak gitu luar biasa tepuk tangan dumun niki oh. Oh, saja. Si iya belum tentu ngidang ibu-ibu aja bapak-bapak berkumpul ngai kene ngai. Sing karuan ngidang. Sing karuan ngidang. Ada gitu. Tapi dini ngidang man kengkena gitu ben manene be masuk, ben manene be megaé, medagang, megenap. Bener. Coba dini nak karena gumi seni dini no. Gumi sugih meliah sing kuangan buk dini jangan alih buk. Masa lujang sih sing debuk ini naik. Sangkal gitu di mana hati sing genah gitu. Ning busan yang di belakang Dewa Ratu jangan luar biasa 28 hari gitu. 28 hari, hampir 1 bulan. Nah. Begadang sampai jam 1. Jam 1. Gimana semang matuan nyakan nya. Gitu luar biasa. Luar biasa. Semangat dari semangatnya untuk mengajarkan kebudayaan seni budaya Bali khususnya Janger. Memang harus dikasih aplaus yang luar biasa. Benar. Ya cuma abdi sing karuan ngidang kene. Gitu. Oh. Oh, makanya yang itu termasuk yang tuh luar biasa bertiga bulan tuh kan teleponnya kayaknya bapak nak ngai Janger, tolong dia jangan libur ini gitu. Itu kan artinya yang berpikir, ih, dua orang pasti kayaknya jadi nih masuk kedua-dua gitu dot yang ningali kan itu luar biasa nih dia berkumpul jadi nyak melajah megending bareng-bareng. Benar. Gitu nuang beli. Aja. Zaman hati yo ningalin nih Dewa Ratu, jak konyangan ini semeton. Betul, penampian. Tang madan nenek jangene terus berlanjut, Beli. Saja. Oh, setiap tahun atau 6 bulan sekali kan terus. Sing, ya bila perlu mau ganti kayak ini. Oke, kan? Ini mau wani payas lu. Oh, gitu. Lu mau payas mau wani. Oh, gitu kan. Ibu-ibu PKK mah gamel, penabuh, penabuh balik. Makanya sapi gitu. Nah, ini gitu, ya, makanya pang terus pokoknya berjalan sih gitu. Artinya masyarakat ini nu bertanya-tanya, oh, memang kan kayak kinclong. Oke, tuh, nggih, makanya nggih nembe Mangkin titiang mriki sinampura niki, niki tiang cara cowok kéné kéto, kéné kéto bakat orang sing kenal aja ya. Bener. Inggih titiang mapesengan Gék Kinclong. Gék Kinclong. Itu adan pendek ya. Adan pendek. Adan lantang. Adan lantang ya. Ida Ayu Radarani Claudia Shanti Asrianti Semilikiti Rojali Ratu Joda Angelina Jolie. Wah, adan apa jalan Lantang, karena yang tuh kebetulan mémé aja bapak yang tuh kan blasteran makejang. Blasteran, bapak yang nak Bali, mémé yang nak Jawa, kak aja dadongnya uling India. Wis. Makanya lantang. Kawin nih? Yé, makanya nak Ida Ayu karena bapak yang Bali. Bapak. Sangkal bisa tadi saya galak-galak aja yang kan dia galak-galak tak bilang semaji ya. Nak jumahnya haji gitu. Wah, iya kan haji. Eh, tangkil ke kita yang tuh haji tuh yang gitu. Allah, aku mana mesti ngaku kalah griya, cang nyebut nyi mana mau. Ginjal. Itu udah bego. Begitu. Ya, itu ngake. Pokoknya depan SPBU Pertamina ada dagang nasi lawarnya dagang tuh. Mémé yang mau. Itu gua matakon. Ini dia matakon. Itu dagang nasi itu. Ada biasanya sih gua udah dagang 10. Belum itu. Wih, dengan ini merantai jenang nih. Di itu, Bu, Bu, di sini gimana? Gék Kinclong. Jadi ajak dia ngayah mereka ke Batuan Dendis. Pesu mémé. Ah, oke, oke. Pak, Pak. Eh, Gus. Mani-mani mai nyebut panak tiang tuh orang madan Gék Kinclong lah katin tiang. Panak tiang nak wani belegeran tuh. Masih ada, Bu? Rego. Oh, madan rego aku Gék Kinclong. Tadi senak itu, dia memfitnah, kan dia gitu nak piodalan, Bu, kok wayang tadi senak bobok gitu nak beli. Iya. Aja sengaja di namanya gitu, nyén madan rego gitu, jangan awak, kan kak cang tuh jenang, eh. Eh, sekarang ini ada angin, eh. Nyén. Iya, ada. Gék Kinclong. Pasti masyarakat Dendis tertipu karena wajah cantik seperti ini. Sing ada yang tertipu, nama kerja, nang antri kali ya, anggon yang mantu, anggon yang jodoh, nang beli. Yuk saja nih, tadi cang bakal jadi jodoh. Kéné mantu dini ibu-ibu sareng sami, sing perlu meli banten, mémén yang serabi tukang banten, bilang sing lah pegawai jadi dasar lah pegawai. Bisa gitu, banten. Eh, apa kegaya cang apa jadi sampai lurah jerimpat di Padambul, di Bantal, kenapa gaya cang? Bisa. Eh, nak jadi dasar lah sing caman bagian, kalir, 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 kejangan ke nibi boleh beli ngigel. Oh. Namanya mémé. Mék, Mék, gua mah genap, Mék, gaya, Mék, kan rumah wayah pesenan liu gitu. Apa, Mék, kalin tuh jam mau iluh gitu, yang galon anu mang tuh dua, Mék, gitu yang orang. Boleh nggak apa? Apa ke jadi gaya, Mék, gini buang gitu tuh, tolong tuh, itu, itu, oh, gitu yang orang. Oh, itu, itu canang segitiga ada itu. Wih, cara sing beli gitu di bumi beliau di ini aku sing hijau, oh, itu, itu cara segitiga jumah yang disesetan kewah itu, itu. Oke, wah. Iya, cara ini memang yang orang itu gimana ketupat wayang, kayak Mék jadi itu, itu. Itu, Cang. Ada. Terus, memang ini purnama kayak di Padangkul, itu, itu. Mesti ngudiang, ya. Sanggar, atau campur. Makanya raga dadi nak lu paling sing kosok-kosok tua anak wani terus mau bekel. Bisa mau tanding canang. Bisa mau gending? Bisa. Ngigel? Bisa, makan apa yang bisa? Lihat. Yang benar itu tadi senak cara gitu. Nah, yang udah suka nggak bisa mengenai, yang ini doang gua yang mengenai, coba mengenai ini. Oh, gitu? Oh. Oh, mengenai apa? Iya, jago. Apa? Jago. Apa lagu jago? Dawet. Apa dawet? Wah. Dua. Dawet nang nek gitu. Saja jadi dua ada dua. Dua. Jak lu. Bisa dia. Rio. Nah, tuh Rio. Japan. Warna. Jak lima. Ceki. Weh. Aja Banjar. Apa masalah? Kenapa, kenapa? Jadi desa. Hah? Jadi desa. Fungsi. Cek dia, dia nak makan. Makan ding. Ini apa gak bisa? Makan ding, oh, ada hadiah ada apa nih? Hah? Ada hadiah. Oke. Oh, makan ding aja nak lu gitu dan dua gitu harus tawang yang ada senar nih. Oke, ini ada nih. Meriang. Paling ngengken. Oh ya, oh. Kan yang mau aja beli, ya aku mau aja bapak. Mau aja bapak. Paling makedut. Paling gedut. Paling seni nih. Begitu. Begitu 2 tahun yang lalu mau yang paling clear butuh nganten. Man. Juang nih. Begitu. Hilang. Oh, hilang ya nganten. Juang nih maksudnya. Hilang di rumah, berjuang nih. Oh, ah, juang. Oh. Begitu. Paling kedut jadi komang. Ada aja. Oke, komang ya. Oh. Oh, iya. Karena mau dia butuh tuh hilang. Dia kedut jadi komang. Iya kan? Ini kadek nganten, bisa nggak jadi kadek? Nih, terus gimana? Oh, gitu. Oh. Dadong lu gimana? Jadi lu. Ya, pindah mati langsung nih dadong. Eh, tenang dong. Sebenarnya laki silsilah, Wan. Nah, cuma biasanya yang mang gitu yang ya. Oh, pelik mang. Nah, bisa menggending? Bisa. Coba tes malu nak gambalan. Oke. Tukang dok yang mana? Nak dong minum. Itu ya. Kok saya mending aja nih? Dok. Cepok, nge. Weh. Dok, dua kali dok, dok, gitu. Maksudnya? Dok, cepok, beli. Tuk Li. Batu ya? Munyi cepok kan? Wah, mau makan nih. Coba tes. Pok. Apa pok? Tuh, entuk. Tuh, bunyiné sing pok. Nah, coba tes cepok entuk. Nih bunyiné coba. Coba begini. Bisa begini? Bisa. Saplir bungut bekecot. Bekecot. Ini paling omah. Yang paling ada aja lagu nih. Omah-omah pisan ja. Nah, ija omah. Benar. Ija omah pisan ja. Asik, asik. Ngujang omah tusing nyambat. SMS sing bales-bales, telepon sing angkat-angkat, curiga semakin memanas. Tiang luas di pisan ja Li. Luas ija. Meja luas ngalih mitra. Di pisaga beli sing perlu curiga, percaya kén déwék tiang, tiang nak alus setia. Suud monto ngaé alasan. Alasan. Sebenarné nyén ajak pesu to omah. Anak muani kumisan, ibi gundul cara balon, lun sing tendas-tendas. Wéh! Dija nak muani sing sinasan jenang né. Nah, awal elong sing tenang. Tusing ama-dama doma pesu pete keluyuran aget beli nak sabar jani anggon omah tunangan. Dija beli di pisan ja Li. Oh, sing ja. Ujang beli tusing teka, sing teka mai. Tiang buung kija-kija, tiang mangantosang beli, kayang jani tiang makenta. Beli luas pisan ja, Mbak. Dija beli. Beli luas ke pisaga. Pisaga dija. Di pisaga nak mayadnya, ditu beli bareng-bareng. Ya. Mamitra yadnya. Wéh! Éngkén. Apa orang beli? Nak ngabén, nak ngabén tuh. Apa orang beli nak ngabén tuh? Apa tuh? Pitra yadnya. Tuh, tuh, bos. Apa orang beli tuh nya? Semeton ningah ini apa orang beli? Apa? Apa maksudnya orang gitu? Pitra yadnya. Pitra yadnya, ma mitra yadnya orang beli gitu. Oh, gitu. Ini ngaji-ngaji nak cara gitu. Nah, di sana cara gitu, nanti di mana perkumpulan ini nanti ada semua mitra gitu. Itu pengamanan, pengaturan, udah, mitra cara gitu. Dari sana cara gitu, nanti mengajarkan ibu-ibu cara gitu, nanti udah, cara gitu, hargain, nanti nak lulu, nanti. Eh, siap. Cek ngerepet ngawak bungut ini. Saya yang itu nggak beribet-beribet gitu, nanti begitu dari sana cara gitu, nanti di mana bapak-bapak ya, ibu-ibu ini bisa mengontrol emosi, nanti udah cara gitu, nanti. Wéh, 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 wéh. Jangan, gitu. Sing gitu maksudnya. Aduh, mitra, jangan salah mengartikan kata mitra. Mitra itu pasti selingkuh, namanya. Sing. Uang kurenan pisaga, pelakor, berebut laki orang. Salah. Apa salah? Pelakor. Betul. Pembeli laklak orang. Nah, gitu. Pembeli laklak orang. Sing ada gitu. Mitra itu nak beli, namanya. Eh, jangan salah mengartikan kata mitra. Apa tuh? Terus jadi yén sing mau mitra jauhnya ini sing nya kumpul di satu. Maksudnya? Mitra kerja, partner. Mitra janger, mitra usaha. Oh, nya selingkuhan tuh nya latih ya dari tuh. Oke dong. Maksudnya sih mitra itu berarti selingkuhan. Tidak semua berarti selingkuhan. Mana cara zaman jani gitu no ambil gitu ya dua nak wani yang bukan taruh dia bungke cepok gitu ya ada kan orang alasannya jadi di pura yang takon jak beli nah dan sini kok kayak ramenya ibu ada di ini no beli. Ini yang takon jak beli saat ini ada nak lo takon jak beli seret itu ngajarin dulu mitra beli ayo mitra apa kecewa. Ada yang ada yang. Wéh! Sekolah sing tadi mitra kene, mitra usaha, mitra kerja, mitra kene. Sing gitu maksudnya. Ada yang ada yang malu mau pindah. Do nyoba keputusan secara cepat. Nak kemudian tekan yo, eh. Nah, gimana mitra? Mari mau mitra tuh. Do. Jangan. Jangan tuh pasti untuk menolak maksudnya. Jangan sampai ketahuan. Wéh! Sing maksudnya jangan sampai ketahuan dia teko jangan beli mau mitra. Amat jadi anak lu kan ngajak anak mani mau mitra. Mang Gegen. Deng-adengin. Ada-ada Gegen. Berikan pengarahan bagaimana caranya sebagai seorang wanita. Wanita adalah seorang ibu insan budi utama yang melahirkan semua ke dunia. Yang nyak kadi nak lo jelek, lo lu ada ni. Eke cara pada ni nak lo lu. Ini penyimak kegiatan positif. Oh, gitu. Makanya cara jani ini raga undang ini raga ini memberikan hal positif sih gitu. Benar. Adanya perkumpulan bapak dan ibu ini atau muda-muda ini. Saja. Ini perkumpulan seni ini madan Janger jak Kecak. Oh. Bukan berarti perkumpulan di banjar bisa berarti memitro sih gitu. Benar. Apalagi zaman jani era globalisasi nganggo HP, Benar. meni-meni kecurigaan jak kuranane. Oh, semenjak latihan janger, semenjak latihan kecak, kemo ke lakone, kemo ke lakone, kemo ke lakone. Sing gitu. Sing gitu, pang ngalih hasilnya ternyata seperti ini. Sebenarnya, nak memitro itu sing beli. Sing beli? Sing. Mana nih beli? Ketaro. Bilang bojong ke duduk, nyang, nyang, sing mau gede ngabdi apa ngibur masih pang cari ibu-ibu. Oh, mau jogetan? Ya. Bisa nih joget? Bisa. Ngawag-ngawag ini nak pergi konyangan nih. Makane. Sekan. Ayo sareng sami niki tiang karena sareng mangkin tiang jagi majogetan niki nggih sareng sami nggih. Bapak-bapak niki sané ngajak ibu-ibu nggih durusang yén juari siki-siki nggih sareng sami tiang biasa. Ini caranya, ini caranya. Nggih. Bapak-bapak, sané ibu-ibu né majangeran wau, nah, mangkin sampun kesempatan balas dendam. Oh, gitu. Mana, mana dunia kan kurang nih, ibingin kena nih wani lénan. Nah. Jadi pang ten, bapak-bapak ibing nak wani tuh. Nah, sampunang takut niki tiang sampun suntik rabies. Nah, ini nah. Sané mangkin tiang jagi majogetan. Ayo, kenapa? Mungkin yang pertama, jadi ibing G Ijlo, kesempatan diberikan kepada Lisa Ken. Oh, enak kan? Ayo, kenapa? Ayo, ayo bisa. Sané arsa ngibing nyoba sensasi kayak kinclong, silakan. Kecak-kecak niki dalam ada sobat. Niki beda ngalu aja anak wani bagi tawang. Ayo, sira seneng ayo negara ayo miring mriki. Ayo. Seneng ayo, kiri. Bapak-bapak di belakang juga, nggih, mriki, Pak. Ada aja bapak-bapak yang ngajak mau foto orang di belakang ada aja. Lagi selesai, ayo jadi ngibing. Ayo, ngiring mriki. Ini jalan. Iya. Ya, sing ada orang di penonton, penonton, Bapak Ibu di penonton. Ya, kecak aja masih. Nah, ayo. Bebas. Luar biasa. Nah. Ini konyangan muncul nih, kecak. Hah? Konyangan muncul. Asik, konyangan muncul. Ada yang baru, oh, gayane ambil mirip ya, Kek. Silakan, ini, ya. Ya, ada, ini, ada. Dulu, dulu, nah. Sambil kenaan, Kak. Ae. Ibi uling dija? Dija? Uling Poso. Poso. Uling Bayu. Bayu. Bang tepuk ke mbok Tika. Kok paling mbok Tika mara Tika kurang ajar. Eh, melayang mbok Tika harus sampai. Nah. Oh. Bos, lagi bos, bos. Wéh, wéh, wéh. Wéh, wéh. Ada nang ayam kiri, ada nang ayam. Ayo, bos. Ayo. Oh. Oh, Mbok Tika, Mbok Tika, HP-nya direkam. Eh, Bli. Jani tugas Bli nyaga Mbok Tika, langsung main apa sampan. Nah. Sing tenang, ya. Baik, nah. Baik, nah, Bang, pemanasan dulu. Eh, eh, air. Eh, eh, air. Eh, eh. Wah. Goyang, Bli. Jok, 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 jok. Yuk. Nah. Nih, Bang, ya, nih. Nih, dua, nih. Nih, dua. Wéh, wéh, wéh. Ayo, nih, ayo, nih. Nih, nih, nih. Ini balas, ini. Oh, ya, ya, ini sih, ini sih. Kalau bangun tuh isi ada jam 12. Kalau bangun tuh isi ada jam 12, dong, dong, dong. Berat kasus ini ya, tuh, ambulan lewat, halo. Oke, ini mana, Bang? Tunggu, tunggu. Ini, ini, ini. Oh, Nenek, Bayu. Rusak, Bayu. Tumben cuma bencong. Oke, suksma ampura niki, naduh yang sakit jantung, yang sakit jantung. Ini kan yang ada kencang, ya, kan? Padahal urusannya yang ninggalin itu pasti mati Bayu. Oh. Pas yang ini si pinggir-pinggir tuh kayak, "Wak bangko, wak bangko," gitu. Encén, kan? Nah, encén ada, itu saru-saru, nah, makanya yang orang yang sing dari usik-usik main ya konyangan, cuma biasa sebut banjar. Wah, iya, aku sebut banjar. Tapi luar biasa. Luar biasa. Itu ada menanti, artinya, iya, nawang beli, artinya iraga benar melakukan joget tarian yang positif. Saja. Nya, pakedék pakenyem, nunas ica, nunas idih, ica kedék, banyak ida dané sareng sami setata pakedék pakenyem. Setuju, anak mayadnya, mula kéto, pang sida mau masuk rahayu. Benar. Rah ngarané betih, hayu ngarané, rah getih, hayu ngarané becik. Oh. Yén madua pajalan getih di awak seger. Seger. Saya kira luar biasa. Benar. Mane posisi ibu-ibu, oh, make jaman tadi. Oh, aduh, aduh, mesin lo. Aduh. Kena supo. Nah, kawan begitu, Bu. Waduh, kawan saya waktunya biasa aja. Nah, semua gitu ya, semua ibu-ibu, nah, luar biasa, no, Bli. Oh. Sangkal di mana dia? Yang ini kan dua asli cewek, nah. Ibu dong. Oh, Bu, ini saya. Nah, sing gitu, aku masak orang ayah yang magending supo, benar, yang ngigel supo, ngigel supo. Ibu sareng sami makejang supo, sing, nah, gitu, jadi nak lanjut ya. Mapan nih. Apa hari ini? Jangan, jangan, lanjut, ya. Ya. Bang, cara latihannya ganti jam 1. Benar. Ini raga kangguang, ngomongnya. Sangkala. Iya, dari saudara sareng sami pungkas niki ring jagat Dentis. Nah. Nah, sepuluh tangan dumun majeng ring Janger, sekegong duwene. Nah. Masyarakat Dentis sampun ngajeng seneng wasa seni budaya Bali. Sinampura yang baik banget, ini wonten kaiwangan Parisola lan Pratika titiang, titiang nunas geng rena sinampura, mangka pangrasa titiang yen wales mangda niki raga sareng sami setata rahayu. Nah. Tiang Eki Celong. Titiang Saplin. Ngelungsur mau pamit. Sina Badung. Parama Santi. Om Santi, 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 Om. Oke, lanjut, ya. Nah, apa paling muncul, ya? Ada gancangnya, berjalannya.